mau pruning pohon kelapa. Itu pohonnya. Ini mau di pruning karena ini tuan rumahnya ini. Aku suruh pegang kamera dia. Karena membahayakan. Bismillahirrahmanirrahim. Kono, gurih mana? Gurih. Munggah sih aku. Ben aman. Kita naik dulu, guys.
Oke. Ini harus dipangkas karena kalau nggak dipangkas bosnya marah besar katanya. Jadi mau nggak mau harus dipangkas bos. Nek saiti ko. Siap menerima info pangkas pohon di areal Gunung Kudung dan sekitarnya, Wahau, Bengalon, Tepian Lasat.
Den. Awas lo sik Din yo. Iki arep tak tumbang Din. Awakmu saka kene koyo. Saka kene posisi iki arep rebah. Anu iki. Betul.